Аванны хизеблинде жымырзем, пирин гелес. Пирин гелес те сире хизеп тобас. Аванны каларама хадрин чуне бирштагына, житсе келмен бульштагына, газе келмен, камагына курман, камбагына галашман. Паян бар эбе шубашкаренже. Хам жирол заистнят, туан шубашкаренже. Тимо ятлы ялда бәне бір күнда шак тұрықраппалы жинзен ұма жылзы ісіне взенжен бірі Славик Эткер. Тебір ұмайды қалзан Эткер Славиге. Бұлшыбақ шак шүрта. Жылзы ісіне күндалы күн жүді күрна, шағындан нұқса шын бұлна. Так, пірін келес. Бұрын айтқымда күрманы ешір жыл. Салам. Салам, салам. Салам, курман нешер жоу. Мәлі қалзем? Кымызе бөлі? Бұрнат бір жәнбек. Деп, құраттайыз. Деп, бұрты, яла келзе қынана. Ялан ашынбек шекілен үлі. Кым ала жәнес, мотор. Пұлдаран, пұйыны беде. Еші нұмай да, әнде, бұғы жәзем нұмай. Айда, ердір. Вячеслав Андреев, Волах Еткер Славиге, Халахрасывы Пурны Шергине Шереплидес Телешпе, Шинедр Затар Жаган, Хальи Палла Чаваш Скульпторы. Шубашка Рейнинджи Тимо Еленджи, Пинде Тахаржи Утмулы Кимешулда Жироза Весне, Яковлев Яджибек Зипленегень, Чаваш Патшалах Педагогика Университетнже, Юнербе Графика Факультетне Врензебдерне. Иш карьерине Шубашка Рейнинджи Адайга Синджи Вадам Школда Черчени Учителинджень Бышлана. Кайрахпа Шидежул Федор Мадуров скульптором положуженьже, тогда юнирфонжень скульптором дрожна. Пинде тагаржер тагрунном ещёлданба республика расчейшаньжи юниркуравзине хастар гудшинать. Уна начизем подембех чувашлах пачиганна. Эдькер осталана палара скульптурзем осчах варах келе агшпи вуд вагар ама щелень тунзах мачавар тогда утизем. Құндай бір таванзым бейді әзің өйкерінді? Ман тіп шуралыны келінде күнді. Тұмарзым саң күнді шәкелді? Тұмарзым шәкелдің ақ, шәк келхошын жақ, бүжік күзіқ не бұл әзі жүрезі. Аге келхош әзім беріне күнді. Палашыр. Ман Лёва бейджу. Ұргун, салам, салам. Мәлі бұрын істемдерен, елді мәлі бұрын аш? Вот ман атен асылы бетчежі көбілады. Нде, еп күнда қонана кезеде, құрмалла. Езірде кезде шеттір жұқытыра. Ну, езір күнде пұрде шағындан ұқынын де. Пұрде шағындан ақын де. Еткер өсім. Шак шортыран ақ, шак вұрындан ақ, шак күшал ақыран ақ, шак шаршын жән ақ. Ну, есманан үшін егаларын пен интересен бе келазым бе бұлашты Сырын еде вредет біре бұрғал, еш пағында баян қал. Че вред сәкдардан бұрға? Че еде вредет бір. Сипли көріксін жән? Сипли көріксін жән. Сырын еде вредет бір, шағыз құран жерде бір, мүнжін еде жердет бір. Адахан, ну, құры бұрапла? Славы еткер баян ішлейра теплензе бұрнат пұлзанда, сүрална тарықра, мажа күжі бе мама күжі келінже чашча за пұлмадыр жат. Чүн дұрдайтына күнда, ажал көнезем бәтіне, незілзем еғыра шедейін. Чаварсым палғары патшалығы вғынжық тегімліде кабықлы сыра вретме ұстар болына. Үмберге валгелі тапишсінже нума жерзіғварына. Чавар сырине тавас пұлдарулық вара анзат мар. Малдан перзаватпа шывретмелі кайранте бірзаватра салатне вырыслана солотеші, хадырлеші, салачыне шывер запытрадаші, шудерейші. Малдан ғучақ чырдет бірде, ұттыне ғуны, веш хадырынде берін, шывне дұлдардымыр. Халі Сыра вредес, еще ол шурзы хитрых чей вредес имар. Ну, и женуай. Онда инде хын елыбе, ергебе бурет вол. Халь инде, малдан вутты жерце адамар, халь, шу вредте, шу вредне хышын вара, каран солот не хура вредце лет бір. Вот халь, хумла ярат бір, хумлы не вредце лет бір. Халенде шуби вірері. Майы бен хумлай арзы бұрат бұр.
Халинде ана теплен бутрадат бар. Кышта халлардыр бул, пиштер. Вот пульже. Штах пижет, каран варагунда, солот ярат бар. Вот чи гирлинде ол, сыра, чи техимли, чи сеткенли ол, солот. Она ярат бар. Бүжекін-бүжекін де соғытын ярзай бұрат бұрда. Үшінде күштақ темір сауыт керілдіше. Бүжі. Әлінде ғызым пірле күштел тұтланза арашы. Кем так, пұтырадысы емелі бұйға. Пұтырадым. Вот, халінде жағым ба. Бір байы бішілін әйт, бұлжы. Чай бірі дере бірі? Чай бірі деп бірі. Самовар ба? Сіздел құшынжы чай бір майлы бол. Ақынбек, кіл құшынжы самовар ба? Тада де бір интересірек. Нұнда тегімлерек бұл әйт, тұтлырақ самовар жай. Вұт шаңғы ба, веде дұрбас ба. Бірінші рілет бол. Шым не дұлдырмала. О, сыра жүй де бірме ұшылары. Кел ұжын. Ұжын арға бабызаны. Кене жетшен күштақ ұжын зәйлер. Зеретлерақ мүлі че ерадар, көріксен жән жаплай? Көріксен жән ера, келді қарды үшін же бұштарыны көріксен бәгінде жәйізім. Шыға жәжеге, жәй көріге құнда, қардақ үшін же құнда, үзет, ғауында, пүжікі жоқне вылық. Ине жидерзе жүре пырчы, ине бұхезене құра пырчы де, вице-хорза, куайчерце, онда бара шырыл мүй бүшере пырчы. Ажызем, перекаржықсен бері, ұнандарашчы мүле-мүле бүшермелі зене. Бид интересі чы, харинде бұғытсы мертсек әріш. Дұдарақ мүле көріксін жән жай беретіне. Чей көріге, чей көріге шыға жүжеге. Чей көріге қыжы бұл? Чей көріге бұл. Әнде ұлықсын жетінде, шырма ұрман бөші зәнде, әнде ұшылан кезінде жетінде дінде ол ұлықсын жетінде ол. Сары жетекілі земде бұр. Қаран тада душыцы деп бұрғанде, душыцы ол шауын бегек, жетекі зем херлері ақызын керен рейхінде. Ол тада орықла дұдылы. Славы, әлі көлікі лавқа жетінде ішмен, ша құрық жетінде етлерің ішіне. Ну, тақшан суда шығанде мағажында, шау, грузинский чай деп бірші, болынде, бол хыне бірлі текеме, келді қардары, шырлазын жән, қалы бір,
инде хурлуган жежегезен чужин жеинде да тада туратты зембе шүлжи зембе хурлуганыран вот виде бул тутла тутла тада сиплиде сиплинде мен жесен бул хамыр шыршинже шидинне үзөндөран уна инде хамыр манбада болса кто каласа барат ведь авдане авдане бежек плет барат де бул мен килдие бала килди хамыр шуралны вырынды абачимеш бул тутларак тутларак пахарак тазарак тада мен жин ебаратя шакшы жинже жидине ведь ебара африкара бурнмас бар ведь чей бирин шуе врер мала кырза чей довари бара Все, когда кштах квары сундерде, сейчас квары кштах юльдиха. Вот халинде, когда чейнде тут дардымыр, когда шыгаджа джегиде, хурлыхан, туратты земде шульчисен. Брежевне рар? Брежевне рар, халь. Шор земле духре? Шоржи дедутла. Чей гурк шоржи? Ага. Утлашыну мая майурама жунда чиде курук сене. Ви жедерли курук шиделикли, а то пынжесын итлашыну майарзасын бол веш арбашса гаят. Дизимде худырса гаятынде. Дизине онлайн забытмелем барым бек. Так. Так, кына ятыдыт. Кына бара эбе цигизге адап. Такайрымыр. Так. Ача, ирдер. Ирдерге малла. Ой, ну тут лучше было. Меньхавал чешни, меньхавал срайшни. Сравал, где... Чуваш сыри. Чуваш сыри. Авалдан килеген ела ергене тыца бұным пыны культуры был, сыра, хумла. Мінле был, был ерехмар был. Был күнда нихшанда шин сырайшсе үзір бұлман. Чуваш үмбеке нихшанда бұлман был. Бұлғарзен был, және келет был авалдығы ұғытыранақ. Вол культурный обачими, культуры обачимиш. С хоназенче, ишкезенче, сраиш мегайну. Ерекш ме журемен. Ву нишанда булман, бек ерек жасы. Сраиш ме хона, пернбада хонана сраиш ме бұрыр дене. Куголь жиме бұрыр. Кундан де вол чисто, шак, таза сыв, сыв, абат, ага, порны шерги, абат чимиш, яланах таза жененде. Сыра күргене қалабыр ешкере мен ажаран астады пшағында әнде пыратшы шағын бек ела. Күргаба при бұратте, күргаба хын сырине ештерет. Бұл межесіне қонана келіне ол сыраба. Сырине сауат шене ярза барат. Әнде сыра ештереген. Қайран бара шау сырине ішсе барасан. Күргене қайала дытмаш, сыра іштереген. Онда ол құшса барат, тәді дебірдақ сыра, тейін барат дебіршінна дыттарат. Отшағынбек ол пір-біріне хизіплесе, пір-біріне ұнланса, тұсылашса, сумазуны ол, шағы боладын деп ол. Ол дебір майлы қаласасын, ол пірлік. Пірліхлі шуғышпа, пірлі үмітсенбе, бұрынма пілні бұл. Күнда философия, чуваш философия дейді бұр? Чын-чын авалғи бері незілзен бұл ела ерге. Философия, вот, менталитет те бұр бұрысларынде. Күнда шақ бұл сывы уядуқса асында, ебі астады бінде бригадыра, дұға пірчі көгамайзен, елінде күнда юна жарақ бұрын дұра. Онда 90-да сыра іштерешті. Емін пөжіға жазым, пере сыра. Ал сыры бол, она жетінде ұжы бол, күбіклі бол. Онда ұнба үзір болмастын, каллях. Шы вірінне, вот Молдавинже тақшан болның үшін, Молдавинже өзім, онда ерек ішеші.
Зен был виноград тран туны ерех. Она взем юзер был майшмеш. Взем шувры не ежеше. Куда бери? Выигртме день. Выигртме. Шапла, шапла. Шин ведь уйра хвеля инже, тарлать, увынать, шлеть. Уй, порда каштах выильмешкин. Шак техемля сара, хумла сребе, вара был. Хыня еврле вы илеть ща вабачимишре. Да, вот ща в елаерге. Вот халенде садель хошене буштарын дымырынде. Сейчас. Чей жера ба? Чей жера. Сипле курокран вред не чаянди, она пылбай жас пылать. Так, он досал утра пыл. Порте пыл не елер. Кажек сэнбе. Ври чайбе инде был пыле мэндвать инде. Хэн техимлик не шугалать пыльха. А куда халиге берн был миньмар. Тогда узылара пылать чай. Тогда узылара, ага. И тлаши вери юра маше на ещё ничего не был бы минду ничего. Слава еткер евишран каса сталана скульптурзем паян сумлы курав залезенже экспозициянже гына палы вырынжынмаща. Унын ишзене уйрымшынзен коллекциязенже де курма булат. Республикаре шучындалыкпа кану баргызене де унын тіліндермеш күдебезем паян илем күреші. Хамын бурнышра чи хама юратны, хама кымыланы вол иш вол Шау алышпе апанасы, тибурмаланде скульптуру ба казаклонасы. Бижесин картины рагалы бар. Мында шамбек выросла глазан плоскость шинженде. Шак плоскость мана темле пространство на е тудай мастап шау. Инде аяк аллыха инде. Ша выросла голова из махсем, где пространство где принде, ша он да пурнеде к тарца барай маста помалая бунда. Ребе хан бурнешра, а чаранах инде ша, ша кая была бак ман казаклан шухсем булза, солдак рада инде ша скульптуру дума лекре, остана пуянан базар турбаскларни был немедя бельдермеш, хотя Кубатури, кубатури бе турбасклар, нимде пилдермеш, пилдержишук кунда. Где шинен, шак скульптура, шлес ползасын, да уже, блин, май плес пулать. Скульптурын, калабар, енезене, вот, выросла, где бывать калях самахсым гаяша, пластика, форма. Статика, вот ща мензень-день скульптуру гаять, шуралать. Кашны хускану, кашны шаврану, ща скульптура, пиди киллия была. Ща он бай варанде, как кужага скульптуры ман, сильбиятла скульптуры нде. Кунда пулза иртне, ща нарспи, драмара пулза иртне, кульминации саманджи, когда я был калабар пушлат прындя кындан, когда тахтаман шокка, тахтамане
уже она в лерне, где тахтаман жин изем кильзе хышин нарспин ашибямыш не в лерне, где ползаердеть мэнжин изесен тахтаман не тах нарспи в лерне. Взем вара тахтаман жин изем таварастезе ашибямыш не в лереш. Взем батне полужува чубать сетнер, сетнер не де в лереш. Взем уже юбазем палок сем не гунда. А юлаш кинжен не курах немле мислите шок, бурнышты, малда не малашлых еще кинде у нарспенде, он юлать юлаш кисаман женде сурбани деде она уже где ивыш раншакла натвал, таштадемскер ширатвал, хуйгабутнавал, вал анразагайна, нимде немле малашлых курман ибе, вал кайза хынегай ала хурза вилетинде. Шагымбек самант. Менжен епшакна гадардашын тада. Кунда тада дебір пиде кызыклы ябала бур. Перин ажыбача зене шидиндерін жохне, зене врентін жохне, инде перин зене кабырда хитрый ябала зэмбе анжах савындар маламар, зене пурныжа врентсе бымала. Мжесін взен малашлық не білмелі. Шагынде ашыбе амыжы күмылланы шинна, тұқтамана қатша барны. Үнжіхне өте Шагынбек елайыргезем бұлны. Ашыбе амыжы мінгаланы, өзім ұтларақ пәліне, өзім ұтларақ туыны хере кама қатша бамалы не. Тенгелерей, ағалей, онда выл ұрық иду. Камага чабаны, мэлле яс кілден дұқса гайны, Шагынбек ела ергезен болны, перен терек халық сен. Кунда ебір күнбек пурнашын, ебір унбек пурнашын, дезе, мана ирік легерна пурнас келет, дезе, каланы бе, не пурныш болмаш кунда. Ман Шагынбек шуғыш сэм, эмет сэм ман. Вот Шагынбек философилі ябалана, де Шагында ұшса барас, дезе, Шаг. Кеске де пәчек скульптурура. Ако ол берін аялды инде берін низелзем. Земзер берін бұрныш жок. А берінзер ұры бұрныш жок. Шапла. Хуралажа анахартлат. Хуралажа анахартлат. Шуку ненде шуна Сана хене катарда щук, щуку неньде, щуна кирси. Сана хене катарда щук, савна мошар ана колян, савна мошар ана колян. Сана хурмандара щук, чину меньте сердца мапа, сана хурмандара щук, хуралажа анахартлат, хуралажа анахартлат. Сана хенгатар.